ništa se ne mijenja. Priča ostaje ista. Ništa se ne mijenja, osim stati stan. Ne, ništa, režija ostaje ista. Isti je početak, sredina i zaproti kraj. Limunada koja je jedino dobra za plakanje. Ne zaboravi, da mi sutra ne bi istu priču pričali. Za mene nisu predviđene nikakve uloge. Ja sam bio totalno out iz tih filmova. Oni što samo statiraju i zauvijek ostaju. Samo poneko bljesne i postane veliki režiser.